nyei, wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo gorngv taux nyei butv baengc oc, mbuo gorngv taux butv baengc mienh. Mbuo mv za'gengh butv haaix nyungc domh baengc, mv baac maaih ziangh hoc mbuo maaih baengc yiem jienv sin nyei mienh nor, mbuo mv nangc maaih baengh orn. Se gorngv mbuo mv maaih baengh orn nyei ziangh hoc, mbuo yaac mv maaih noic. Se gorngv mbuo mv maaih noic ziangh hoc nor, mbuo yaac diev mv duqv haaix nyungc camv. Naaiv norm jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Liuz nor, mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac, Ziouv Yesu nyei waac bun Yo^han fiev mv zeiz fienx, mbuo buatc da'faam zeiv Yo^han. Yo^han fiev biei zeiv fienx, mv baac mbuo buatc da'faam zeiv Yo^han Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh, Ziouv Yesu bun Yo^han gorngv taux wangc siangx nyei lingh wuonh nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo nyei lingh wuonh naaic mv wangc siangx. Mbuo lingh wuonh naaic mv maaih baengh orn liuz nor, mbuo buonv-sin yaac mv maaih baengh orn. Se gorngv mbuo lingh wuonh maaih kuonx hnyouv nyei sic, mbuo nyei buonv-sin yaac maaih ziex nyungc nzauh yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei buonv-sin nyei jauv. Hnangv nor cingx daaih gorngv wangc siangx nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo buonv-sin, mbuo nyei lingh wuonh naaic wangc siangx nyei naaic, mbuo haaix zanc yaac buonv-sin haiz njien-youh nyei oc. Mv gunv buatc mienh buatc muoz mbuo yaac haiz a'hneiv nyei. Naaiv se benx wangc siangx nyei wuov lingh wuonh. Hnangv loz-hnoi loz-buoqc zaangc nyei waac, ninh mbuo gorngv wuonh mv yiem sin. Se gorngv wuonh mv yiem sin nyei ziangh hoc, wuov zanc nor maaih ziex nyungc zoux oc, ziex nyungc jauv zoux. Liuz wuonh mv yiem sin nyei ziangh hoc nor, zuqc heuc wuonh fai haaix nyungc fai zoux ninh mbuo jauv yie mv hiuv duqv. Liuz nor mv baac mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo hiuv duqv taux gorngv nyei wangc siangx nyei lingh wuonh. Mbuo mouz dauh mienh maaih mbuo nyei wangc siangx nyei lingh wuonh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo doqc deix buatc Yo^han fiev mv zeiv fienx oc, Tin-Hungh bun lorqc yaangh bun Yo^han buatc caux ninh hiuv duqv mengh baeqc. Yiem mbuo buatc lorqc yaangh Yo^han Sou naaiv maaih nduqc zaang hnangv, mbuo buatc da'nyeic yiemc ninh gorngv, Hnamv nyei loz-gaeng aah! Yie tov Tin-Hungh bun meih zoux haaix nyungc yaac haengh wangc, aengx bun meih wangc siangx hnangv yie hiuv duqv meih nyei lingh wuonh wangc siangx nor. Hnangv nor weic zuqc Yo^han ninh buatc mv dauh janx naaiv, ninh nyei mbuox heuc Kai^atv, buatc ninh nyei wangc siangx nyei. Mbuo buatc ninh nyei buonv-sin wangc siangx nyei. Kai^atv mv dauh janx naaiv ninh haaix zanc yaac maaih baengh orn nyei, maaih njien-youh nyei oc, ninh mv maaih nyungc la'nyauv taux ninh buonv-sin. Liuz nor, ninh lingh wuonh, Yo^han gorngv taux gorngv, Tov Tin-Hungh bun meih nyei buonv-sin caux meih lingh wuonh fih hnangv wangc siangx nyungc. Ninh gorngv taux hnangv nor, maaih deix mbuo buonv-sin wangc siangx nyei, zoux haaix nyungc ndin henv nyei, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mv wangc siangx. Wuov nzunc hnoi mbuo maaih la'nyauv nyei sic yiem mbuo mienh muoz-doic. Yiem mbuo nyei sin aah, mv maaih baengh orn hnyouv oc, mv maaih wuov njien-youh nyei hnyouv, weic zuqc mbuo lingh wuonh mv wangc daaih. Liuz mbuo zoux haaix nyungc kungx haiz kuonx hnyouv nyei sic yiem jienv mbuo nyei maengc, haiz maaih la'nyauv nyei jauv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, hnamv yaac mv tong, zoux yaac mv mengh baeqc, zoux haaix nyungc yaac haiz maiv zuqc. Tov zuiz. Liuz hnangv nor, mbuo gorngv taux lingh wuonh mv wangc siangx. Liuz nor mbuo buatc gorngv tov Tin-Hungh bun Kai^atv zoux haaix nyungc, ninh gorngv yaac wangc siangx nyei nyungc. Ninh gorngv mbuo se gorngv mbuo lingh wuonh wangc siangx, buonv-sin wangc siangx nyei ziangh hoc, mbuo zoux haaix nyungc yaac wangc siangx nyei. Mbuo zornc zinh maaiz fai zoux haaix nyungc ziex nyungc, mbuo ganh mbuo yaac wangc siangx nyei oc. Hnangv ba'hnoi maaih dauh mienh, ba'hnoi maaih dauh mienh ninh gorngv taux mbuox yie, se gorngv taux mbuox yie mv baac mbuo yiem wuov nziaauc ninh gorngv taux, mbuo naaiv mienh naaiv buangv, ninh mbuo gorngv 60 lengh naaiv, mv maaih wangc siangx nyei maengc. Weic zuqc mbatc mbiauz zungv mv duqv aqv. Ninh gorngv taux mbatc mbiauz yaac mbiauz mv nyanc mbuo nyei diux aqv. Nor yie haiz yie mv gorngv, mv baac yie jangx taux, o, yie mbuo ga'zaih fuqv naaic, wuov ninh 60 lengh, mv baac ninh mbatc mbiauz naaic duqv haic nyungc wuov. Liuz nor yie gorngv mbuox ninh, yie mv hnangv nor gorngv, mv baac yie hnyouv hnangv nor hnamv, yie jangx zuqc. Liuz nor yie gorngv mbuox ninh, nziex meih longc maiv zuqc gaeng saah? Meih mbuo, mv gunv meih gox deix meih longc mv zuqc gaeng nor gengh mv nyanc nyungc. Se gorngv meih longc duqv zuqc gaeng nor, maiv gunv meih gox ndongc haaix mv baac nyanc nyei nyungc. Se weic zuqc nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv taux gorngv mv zeiz mbuo nyei jiepc zangv zoux bun mbuo lorz nyanc lorz hopv mv wangc nyungc, mv zeiz. Mv baac mbuo mv wangc se weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh maiv wangc se zoux bun mbuo maiv wangc ziangx hnangv. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh wangc ziangx naaic, meih zoux haaix nyungc yaac wangc ziangx nyei. Gunv meih maaiz maaic fai meih zornc zinh zornc nyaanh fai meih zoux haaix nyungc, da'faanh meih haih zoux duqv duqv nyei. Mbuo mv zeiz gorngv mienh gox mienh zoux seix kungx ndortv buonv se mv zeiz hnangv naaic. Mienh gox mienh mbuo buatc maaih hnangv nor, maaih ziex dauh nor, ih zanc naaiv deic-bung hungh jaa naaiv, mbuo buatc ba'hnoi nor gorngv taux Donald Trump. Ninh gorngv Donald Trump se hnyangx-jeiv zoux president gengh horpc haic aqv, weic zuqc 70 lengh hnyangx aqv. Mbuo buatc ninh hnyangx-jeiv naaic horpc nyei puix duqv zoux hungh diex. Hnangv ih zanc nor, se gorngv mbuo mangc hnyangx-jeiv nor gox haic nyungc, buatc ninh horpc zuqc zoux, mv baac ei Janx gorngv hnyangx-jeiv puix duqv zoux hungh diex. Hnangv ih zanc nor, zoux jien zoux fouv ni, mbuo nyei zornc zinh zornc nyaanh ni, lorz nyanc lorz hopv mv zeiz weic mbuo nyei hnyangx-jeiv. Mv baac mbuo zoux haaix nyungc maiv wangc ziangx se weic mbuo lingh wuonh maiv wangc ziangx hnangv. Mienh muoz-doic, Yo^han hnangv ninh hnangv nor gorngv mbuox taux Gaa^atc, ninh gorngv, yaac hnangv yie hiuv duqv meih nyei lingh wuonh wangc ziangx nor. Mbuo, Yo^han ninh gorngv, yie hiuv duqv meih nyei wuonh wangc ziangx, meih lingh wuonh yiem meih nyei sin wangc ziangx nyei. Meih nyei sin yaac wangc ziangx hnangv naaic. Ninh gorngv taux mbuo mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei mienh muoz-doic ih hnoi yiem naaiv, mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei buonv-sin wangc ziangx nyei ceng Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei buonv-sin aah wangc ziangx nyei mv baac mbuo nyei lingh wuonh mv wangc ziangx naaiv, mbuo daaih hnangv nor, mbuo buatc butv-baengc mienh hnangv nor yiem nyei. Butv-baengc mienh naaiv lueic, lueic oc. Butv-baengc mienh naaiv kouv, sin kouv daaih lueic. Liuz hnangv ih zanc nor, mv oix zoux haaix nyungc weic zuqc ninh maaih baengc yiem jienv ninh sin naaiv. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh maiv wangc ziangx nyei ziangh hoc, mbuo yaac maiv nangc oix daaih ceng Tin-Hungh ndongc haaix. Mbuo lueic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien aac, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh mv nangc wangc ziangx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo haiz Tin-Hungh mv bung benx, maiv benx jienv bun mbuo. Mbuo haiz maiv jienv taux bun mbuo taux gorngv taux ceng Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo haiz dongh wuov mbuo oix mingh nyei dorngx naaic gauh jienv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh naaic mv wangc ziangx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien daaih, Tin-Hungh haiz mv jienv bun mbuo mi'aqv. Hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc, mbuo aengx mangc yiemc. Mbuo aengx mangc yiemc E^fe^so Sou, mangc gaax E^fe^so Sou ninh hnangv haaix nor gorngv oc. Mbuo mangc E^fe^so Sou naaic nyei da'feix zaang, mbuo buatc, yiem da'feix zaang mbuo buatc 16 wuov yiemc ninh yiem naaiv ninh gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh hnangv haaix nor oc. Ninh gorngv taux yiem naaiv wangc ziangx nyei lingh wuonh se haih hlo nyei, mienh muoz-doic. Wangc ziangx nyei lingh wuonh naaic, gunv meih sienx Yesu, meih kuv sienx daaih mv baac se gorngv meih lingh wuonh naaic wangc ziangx yiem Tin-Hungh nza'hmien, meih maaih hlo jienv mingh, maaih henv jienv mingh, maaih yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic wuonv jienv mingh wuov nyungc benx wangc ziangx nyei lingh wuonh hnangv nor oc. Mbuo buatc Baulo fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang gorngv taux meih mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv benx wangc ziangx lingh wuonh, benx ndau wuonv nyei. Ninh gorngv hlo nyei, hlo jienv faaux nyungc. Mbuo buatc fu'jueiv naaic, mbuo buatc fu'jueiv naaic mbuo kuv yungz daaih nyei ziangh hoc, yangh mbuo japv nqoi gu'nguaaz neux nyei ziangh hoc naaic, ninh mv zuqc zipv nyorx zipv ga'naaiv nyanc yiem maa nyei ziangh hoc naaic, ninh hlo nyei ziangh hoc weic nyanc hopv nyei jauv, uix baamh gen nyei nyorx bun ninh hlo jienv mingh. Ninh yietc hnoi maaih yietc hnoi hlo jienv mi'aqv. Nyungc naaiv benx wangc ziangx nyei fu'jueiv. Mv baac dongh mv wangc ziangx nyei fu'jueiv wuov deix maaih ziangh hoc mbuo ndongc haaix uix nyorx ni, ndongc haaix uix ga'naaiv ninh yaac mv haih hlo. Dongh nyungc fu'jueiv naaiv maiv wangc ziangx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo wangc ziangx nyei lingh wuonh, wangc ziangx nyei buonv-sin yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, mbuo haih hlo nyei, mienh muoz-doic. Yiem naaiv E^fe^so Sou mbuo buatc da'feix zaang 16 yiemc. Liuz mbuo buatc dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc. Ninh gorngv bun sin gunv zoux gunv duqv horpc. Ninh gorngv, yietc hlamx daux yietc hlamx oc, bangc nyatv daux jienv gunv, ninh gorngv ziouc gapv jienv benx yietc norm sin, yaac nyungc-nyungc, ninh gorngv zoux nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei wuov gong. Wuov zanc laanh ziouc haih hnamv laanh, sin yaac manc-manc hnangv nor, hlo jienv ceix ganh jiex daaih oc. Dor-ziec Tin-Hungh mbuo buatc hnangv nor, mbuo nyei sin naaiv, mbuo maanc-maanc mv baac haih hlo nyei, mienh muoz-doic. Ninh gorngv se gorngv mbuo buonv-sin wangc ziangx nyei mienh naaiv, gapv jienv yietc hlamh yietc hlamh nyei mbuo nyei buonv-sin naaiv, gapv jienv laanh hnamv laanh nyei hlo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laanh hnamv laanh nyei hlo se weic zuqc mbuo laanh buatc laanh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, laanh taaih laanh, laanh muangx laanh, laanh gapv zunv ceng Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi laanh hlo jienv bun laanh. Meih buatc yie yaac buatc hnangv jangx gauh hlo deix yiem Tin-Hungh nza'hmien nor, yie buatc meih yaac fih hnangv nyei hlo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo sienx fim nor, hnangv nor, hlo jienv faaux, hlo jienv faaux, yietc hlamh yietc hlamh nyei mbuo hlo jienv faaux hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Yesu mienh. Hnangv nor mbuo haih hlo se weic zuqc mbuo oix zuqc nyanc Tin-Hungh nyei hnaangx. Mbuo baamh gen naaiv mbuo nyei fu'jueiv naaic haih hlo, mv baac fu'jueiv zuqc nyanc, zuqc laengz hopv nyorx. Se gorngv ninh jiex ziangh hoc hopv nyorx i buo hnyangx faaux maengx, ninh zuqc laengz nyanc hnaangx. Se gorngv haaix dauh fu'jueiv mv laengz hopv nyorx, mv laengz nyanc hnaangx, dauh fu'jueiv naaiv haih hlo. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv laengz nyanc Tin-Hungh nyei lai-hnaangx, mbuo yaac fih hnangv nyei, mv haih hlo hnangv mbuo fu'jueiv nor. Se gorngv haaix dauh haih hlo Tin-Hungh nyei nza'hmien se oix zuqc laengz zipv Tin-Hungh nyei lai-hnaangx, nyanc Tin-Hungh nyei lai-hnaangx camv yiem Ging-Sou nyei waac. Maaih deix se zuqc daaih naaiv leiz-baaix dorngh oc, muangx mienh oc. Se gorngv mbuo mv haih doqc, mbuo mv haih doqc Ging-Sou nor, mbuo muangx mienh nyei porv bun mbuo muangx oc, bun mienh mbuox mbuo hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo haih doqc nyei mienh haih nzaangc, gunv haaix nyungc nzaangc yaac baac, dongh mbuo haih nzaangc nyei mienh mbuo ganh yiem biauv hoqc, mbuo ganh yiem biauv zaah yaac wuov, oix zuqc hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv nzunc hnoi mbuo nyei maengc cingx daaih haih hlo jienv mingh. Aeqv, haih hlo daan mbuo naaic, corc mv gaengh gaux mbuo zuqc mingh taux ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zuqc nziepc zuoqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo gapv zunv ceng Tin-Hungh. Naaiv benx hlo nyei jauv, maaih yietv maaih nyeic nyei hlo jienv faaux. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh. Yiem naaiv Te^saa^lo^ni^gaa Sou, mbuo buatc Te^saa^lo^ni^gaa Sou mienh muoz-doic, mbuo buatc da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou mbuo buatc yiem da'1 zaang da'3 yiemc ninh gorngv taux mingh taux da'4 yiemc. Yiem naaiv ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix zuqc zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic, laengz zingh se horpc nyei, weic zuqc meih mbuo gunv zoux gunv sienx henv jienv faaux. Meih mbuo gorqv-mienh laanh yaac hnamv laanh gunv zoux. Ninh gorngv, gunv camv jienv faaux. Weic naaiv ninh gorngv, yie mbuo yiem Tin-Hungh nyei zuangx jiu-baang nduov buang bungx waac-maux ceng meih mbuo. Yie mbuo ceng gorngv, maiv gunv meih mbuo zuqc mienh zoux doqc, buangh zuqc kouv naanc, longc noic diev, ninh gorngv diev sienx duqv wuonv hnangv nor. Naaiv jienv nyei dongh deix waac naaiv, mbuo mienh muoz-doic mbuo muangx deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo nduov wangc ziangx nyei lingh wuonh naaiv, ninh gorngv taux sienx duqv wuonv nyei mienh. Maaih wangc ziangx nyei sienx fim naaiv, sienx Tin-Hungh mbuo wangc ziangx nyei sienx fim naaiv, maaih deix ziangh hoc mienh mv mengh ceng Tin-Hungh, mv baac mbuo ganh oix mingh nyei nyungc. Zungv taux ziangh hoc hnangv baac zinh ndaangc la'cic zanc jiem ninh gorngv, zungv taux ziangh hoc yie zungv mingh ceng Tin-Hungh aqv. Zungv mingh ndaangc haiz jienh nyei nyungc, ganh oix mingh, benx mbuo nyei lingh wuonh wangc ziangx nyei, jorm hnyouv nyei oix mingh. Se gorngv hnangv nor leiz-baaix mbuo mv duqv mingh nor, zungv haiz hnyouv maiv benx yiem yietc deix, haiz kangh jienv mbuo nyei sienx fim. Naaiv benx wangc ziangx wuov lingh wuonh. Liuz naaiv da'nyeic nyungc ninh gorngv gunv jienv sin oc, ninh gorngv sienx duqv henv, hungx jienv wuov ndaangc mingh benx siang nyei, wangc ziangx nyei siang, lingh wuonh henv jienv faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo buatc hnangv nor ninh gorngv, maiv gunv mienh zoux doqc meih mbuo, mv baac meih mbuo longc noic nyei diev. Mbuo wangc ziangx lingh wuonh yiem Tin-Hungh nza'hmien maaih ziangh hoc, mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc mbuo weic laaix sienx Tin-Hungh, mienh gorngv doqc mbuo yaac maaih. Maaih deix mbuo haiz mienh gorngv doqc mbuo haih tuix bouc nyei. Yiem ndau mienh camv mbu'ndongx, mienh gorngv doqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maaih deix ziangh hoc mbuo haiz mv oix nyiemc aqv. Mbuo hnangv oix nyiemc Yesu aqv, weic zuqc mienh gorngv doqc mingh taux ndau buangh zuqc mienh gorngv doqc mbuo Yesu mienh hnangv. Mv baac ninh gorngv taux Baulo fiev fienx bun Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang, ninh gorngv, gunv mienh zoux doqc bun mbuo, mv baac mbuo longc noic nyei diev, weic zuqc meih mbuo benx wangc ziangx nyei sienx fim yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaiv, mbuo maaih noic diev hnangv nor. Ninh gorngv mbuo maaih noic diev nyei mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo maaih noic diev se weic zuqc mbuo wangc ziangx nyei lingh wuonh. Mbuo sin zaangc yaac baac, se gorngv mbuo wangc ziangx nyei sin zaangc, mbuo henv nyei, mbuo maaih noic nyei, zoux haaix nyungc yaac maaih noic oc, zoux haaix nyungc yaac henv nyei wuov nyungc. Se gorngv meih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, meih maaih noic, benx meih wangc ziangx nyei sienx fim, wangc ziangx nyei lingh wuonh. Ninh gorngv taux, maiv gunv mienh zoux doqc meih mbuo mv baac meih mbuo corc longc noic nyei diev. Ninh gorngv hnangv nor, mienh zoux doqc, mv baac mbuo corc se maaih noic nyei diev. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei, ninh gorngv naaiv deix yietc zungv se benx wangc ziangx nyei lingh wuonh. Mbuo gorngv jienv daaih mv deix, mbuo buatc mv deix benx wangc ziangx nyei lingh wuonh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor Ziouv Yesu ninh oix bun mbuo yietc mouz dauh mienh nyei sienx fim ni, mbuo lingh wuonh ni mv maaih baengc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mbuo benx wangc ziangx nyei lingh wuonh mi'aqv. Wangc ziangx nyei lingh wuonh nor benx zuqc mbuo henv nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic naaiv mbuo buatc dongh deix Ging-Sou bun mengh mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo hnangv haaix nor haih benx wangc ziangx nyei lingh wuonh. Maaih ziangh hoc mbuo ganh haiz buonv-sin lueic, buonv-sin mau, buonv-sin kouv. Liuz nor, mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo ganh naaiv maaih baengc yiem mbuo nyei buonv-sin. Liuz fih hnangv nyei, se gorngv mbuo haiz mau yiem Tin-Hungh nza'hmien bung, haiz lueic yiem Tin-Hungh nza'hmien bung, haiz kouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, mbuo yaac hiuv duqv dingc gorngv mbuo nyei lingh wuonh mv wangc ziangx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien aqv. Hnangv nor mbuo zuqc jaa-ndaangc oc, jaa-ndaangc mingh lorz Tin-Hungh bun Ziouv Yesu tengx mbuo zorc longx. Mbuo jangx zuqc Yesu ninh gorngv, Yie benx ndie-sai, yie yaac benx lingh daan ndie, tengx mbuo zorc lingh wuonh nyei baengc, bun mbuo lingh wuonh haih wangc ziangx daaih. Hnangv nor mbuo buatc da'yietv joux waac ninh gorngv taux wangc ziangx nyei lingh wuonh. Da'nyeic joux waac, ndanc maiv dongz nyei sienx fim. O, mbuo mienh muoz-doic jienv nyei bun mbuo ndanc maiv dongz nyei sienx fim. Hnangv nor mbuo buatc mbuo nyei sienx fim naaiv maaih ziangh hoc fong haic. Maaih ziangh hoc mbuo nyei sienx fim fong haic oc, mienh ndanc duqv dongz nyei nyungc. Haaix zanc yaac maiv wuonv ndongc haaix. Hnangv nor mbuo buatc bun mbuo nyei ndanc maiv dongz nyei sienx fim cuotv daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo buatc Hipv^lu Sou, Hipv^lu Sou aac, mbuo buatc 11 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux sienx fim se sienx dingc dongh mbuo mangc mv buatc nyei, za'gengh maaih nyei wuov nyungc. Hnangv nor mbuo doqc mangc gaax yiem naaiv oc. Ninh gorngv sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Ninh gorngv loz-hnoi mienh weic maaih sienx fim duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei sienx fim ndanc maiv dongz nyei sienx fim, mv gunv mienh hnangv haaix nor yaac baac, mbuo sienx fim naaiv wuonv nyei, mienh ndanc mv dongz. Mbuo buatc jienv nyei, yie jangx zuqc wuov ba'hnoi gu'zaaih fuqv ninh gorngv joux waac bun yie muangx. Ninh gorngv taux maaih laanh mienh gorngv mbuox ninh, Meih mv hopv diuv, gox aqv, mbuo hopv duqv aqv. Mbuo hopv duqv nyei, gox aqv. Eix leiz ninh gorngv mbuo gox daaih daic aqv, meih hopv yaac daic, mv hopv yaac daic nyungc. Nor gu'zaaih fuqv mbuox ninh, Oc, yie hnamv maiv hopv nor, mangc gaax nziex ziangh duqv baeqv i baeqv hnyangx maiv nor. Yaac nyei, dauh duqv horpc nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei, mbuo ndanc, mbuo nyei sienx fim naaiv ndanc maiv dongz nyei sienx fim naaiv. Gunv mienh hnangv nor gorngv yaac baac, mbuo dau duqv horpc, mbuo dau duqv zuqc. Hnangv nor bun mienh haih mengh baeqc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei sienx fim hnangv haaix, ndanc mv dongz. Ndanc mv dongz nyei sienx fim, maiv maaih haaix dauh gorngv haaix nyungc daaih bun mbuo haih tuix bouc ni, gorngv haaix nyungc daaih bun mbuo haih jiex jiex fai zoux bun mienh hnangv nor fai mbuo mv zeiz hnangv nor. Yiem naaiv ninh gorngv taux sienx fim se mbuo sienx dingc, maaih lamh hnamv nyei oix duqv nyei za'gengh duqv hnangv nor. Ninh gorngv yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih nyei. Mbuo sienx dingc mbuo ndanc mv dongz nyei sienx fim, mbuo buatc horpc nyei, mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv horpc nyei. Mbuo sienx dingc mbuo mangc mv buatc nyei za'gengh maaih. Mbuo nyei Tin-Hungh zinh ndaangc loz-hnoi mienh sienx Tin-Hungh sienx dingc duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo nyei maengc. Mbuo yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo sienx dingc, Tin-Hungh yaac a'hneiv mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Ninh gorngv, liuz dongh ninh gorngv taux dongh deix ninh gorngv, mbuo yaac fih hnangv nyei oc, sienx dingc duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc. jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic mbuo. Mbuo hiuv duqv maaih deix ziangh hoc mbuo kungx gorngv, Oc, yie nor yie mv benx haaix nyungc lorqc, yie nor yie wuonv nyei nyungc. Mv baac mbuo hiuv duqv zinh ndaangc Ziouv Yesu maaih gan Ziouv Yesu nyei mienh camv nyei. Mbuo buatc zinh ndaangc wuov zanc maaih Ziouv Yesu zunh doz nyei ziangh hoc maaih mienh camv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Gan jienv Ziouv Yesu mingh gau maaih norm hnoi hnangv nor, Ziouv Yesu njaaux taux yiem wuov mbong-aiv nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zunh doz, Ziouv Yesu njaaux taux, Ziouv Yesu dorh ninh mbuo daaih lauh aqv orqc, nziex leiz go lamh duqv 1 hnyangx nyei ziangh hoc Ziouv Yesu njaaux taux nyei waac, Ziouv Yesu njaaux nyei waac benx ndo nyei bun taux ninh mbuo. Maaih deix ninh mv mengh baeqc, maaih deix ninh mv bieqc hnyouv. Se gorngv mv bieqc hnyouv ninh mbuo haiz aqc mi'aqv. Mv bieqc hnyouv ziangh hoc ninh mbuo haiz aqc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc Yo^han Sou oc, 6 zaang 66 yiemc. Yiem jiez gorn wuov zanc Ziouv Yesu ninh gorngv taux, se gorngv mbuo haaix dauh sienx yie nyungc, mbuo zuqc nyanc nyei orv caux hopv nyei nziaamv, mbuo cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc yiem meih mbuo. Maaih mienh camv zorqv deix waac daaih corngh mengh baeqc taux Ziouv Yesu, meih yiem jienv naaiv naaic, yie mbuo hnangv naaiv nyanc meih nyei orv. Meih yiem jienv naaiv nangh nyei naaiv, yie mbuo hnangv naaiv hopv duqv zuqc meih nyei nziaamv naaiv. Meih gorngv nyei jauv naaic yie mbuo mv mengh baeqc. Liuz Ziouv Yesu cingx daaih aengx porv muonc bun ninh mbuo, bun ninh hnangv gauh mengh baeqc deix, porv muonc bun ninh mbuo, ninh mbuo tuix bouc nyei ziangh hoc hnangv nor mbuo mangc. Mbuo mangc yiem naaiv 66 yiemc oc, jiez gorn mingh mbuo buatc mv deix Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux yiem naaiv mbuo mangc gaax ninh gorngv yiem naaiv daaih Yesu nyei sai-gorx camv nyei tuix bouc maiv gan Yesu aqv. Ninh gorngv, Yesu ziouc naaic gaax wuov deix 12 dauh gong-zoh, Meih mbuo ni, meih mbuo corc yaac guangc yie fai? Simon Bide dau, Ziouv aac, yie mbuo guangc meih mingh gan haaix dauh? Se dongh meih ganh nyei waac bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc hnangv nor. Mbuo haiz Yesu naaic, maaih mienh camv nyei ziex baeqv ziex baeqv nyei muangx Ziouv Yesu zunh doz, muangx mangc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun njuov ninh mbuo nyanc, bun mbiauz ninh mbuo nyanc lungh hnoi oc. Zungv mingh muangx muangx Yesu zunh liuz doz yietc zungv mv zuqc zoux nyanc. Ziouv Yesu zoux bun ninh mbuo nyanc. Longc biaa norm njuov, daux gaux liuz maaih 500 mienh duqv nyanc beuv nzengc. I dauh mbiauz, buo dauh mbiauz ni, i dauh mbiauz ni zoux bun ninh mbuo nyanc beuv nzengc. Ziex baeqv nyei mienh hnaangx yaac mv zuqc zoux, zuqc duqv nyanc. Liuz hnangv haaix nor, Ziouv Yesu buatc ninh mbuo horpc zuqc hiuv aqv, horpc zuqc bieqc hnyouv, Yesu njaaux muonc nyei, njaaux gorngv taux sienx Yesu nyei jauv. Liuz ninh mbuo mv mengh baeqc taux mv deix jauv nyei ziangh hoc. Mv mengh baeqc nyei ziangh hoc Ziouv Yesu gorngv camv, ninh mbuo mv mengh baeqc daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo tuix bouc, tuix bouc orqc. Nyei ziangh hoc Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv maaih camv haic tuix bouc, Ziouv Yesu daaih huin daaih naaic gaax ninh mbuo deix 12 dauh, dongh Ziouv Yesu yiem ndiev Gaa^li^li ndoqc hlen jienv daaih deix 12 dauh. Mbuo ni, yie ganh lengc jeiv nyei genv mbuo daaih mv deix ni, mbuo yaac tuix nyei fai? Bide jiez sin daaih dau gorngv, Ziouv aah, yie mbuo tuix mingh gan haaix dauh? Maaih haaix dauh haih bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc cuotv liuz meih Ziouv Yesu hnangv? Mbuo mienh muoz-doic, dongh norm dorngx naaiv jienv nyei. Maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac, daaih naaiv mbuo haiz mv maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo. Se gorngv mbuo haiz Ging-Sou nyei waac mv maaih eix leiz bun mbuo nor, mbuo yaac sienx mv jorm. Se gorngv mbuo sienx mv jorm deix nyei ziangh hoc nor, mbuo haih cuotv gauh longx, cuotv Yesu mingh gauh longx. Weic zuqc baamh gen naaic maaih njien-youh nyei, maaih orn-lorqc nyei, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo normh nyitc gau. Mv baac sienx Tin-Hungh daaih naaiv leiz-baaix hnoi daaih naaiv, taux naaiv zueiz jienv muangx mienh doqc Ging-Sou bun mbuo muangx hnangv, maiv haaix nyungc eix leiz bun mbuo nyungc. Se gorngv mbuo mv mengh baeqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo haiz hnangv nor. Mv baac mbuo haiz maaih nduqc dauh Bide hiuv duqv, Bide bieqc hnyouv ninh gorngv, Ziouv aah, yie mbuo sienx meih. Yiem jiez gorn meih njaaux, meih gorngv meih dongh maaih ziangh maengc nyei gorn yuonh. Yie mbuo sienx dingc dongh mv diuc jauv. Yie mbuo bieqc hnyouv taux mv deix, yie mbuo se gorngv guangc meih, maaih haaix dauh bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc? Bide bieqc hnyouv taux cuotv liuz Ziouv Yesu naaiv, maiv maaih haaix dauh haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac wuov deix mv deix bieqc hnyouv hnangv Bide nor, ninh mbuo cingx tuix bouc. Mbuo mienh muoz-doic, Mbuo maaih zuqc maaih Bide nyei hnyouv oc, bieqc hnyouv taux gorngv, mv gunv meih daaih naaiv, mv baac duqv longx nyei mienh muoz-doic. Mbuo mv duqv camv, mv baac mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix mbuo mingh henh dorngx, mingh yietc hnoi oc, hnangv mbuo mingh mbatc mbiauz fai, mingh saau gemh fai, ih hnoi mbuo ziangh hnoi mingh hmuangx, ndortv lunx youh mv jienv jiex, ndortv lunx maaiz liuz mv jienv jiex, ndortv qaqv ndortv ziangh hoc ziex nyungc, yietc nyungc yaac mv duqv. Liuz se gorngv mbuo yiem biauv nor, mbuo daaih naaiv nor, mbuo mv duqv haaix nyungc camv, mv baac mbuo corc duqv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gauh longx jiex bun mbuo mienh muoz-doic. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Liuz nor mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh mbuox mengh mbuo gorngv taux nyei jienv nyei maaih buo joux nzutv norqc nyei waac bun taux mbuo jiu-baang doic. Ninh gorngv taux yiem naaiv. Liuz nor ninh gorngv mbuo, da'yietv nyungc ninh gorngv mbuo oix zuqc maaih wangc ziangx nyei lingh wuonh yiem mbuo nyei sin. Mbuo zuqc maaih wangc ziangx nyei lingh wuonh yiem jienv mbuo nyei sin, mbuo haih njien-youh nyei, mv maaih haaix nyungc guaax hnyouv ndongc haaix. Maaih nyei, mv zeiz gorngv mv maaih guaax hnyouv, mv baac nyungc-nyungc guaax hnyouv nyei jauv mbuo zorqv an bun Tin-Hungh tengx liuc leiz. Naaiv benx wangc ziangx lingh wuonh. Ninh gorngv mbuo jiu-baang yaac oix zuqc maaih ndanc maiv dongz nyei sienx fim. Mbuo jiu-baang doic yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc nyei sienx fim naaiv dongh ndanc mv dongz nyungc. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo yiem jiu-baang naaic maaih deix laanh gorngv waac ziqc zuiz laanh maaih nyei. Mienh muoz-doic, maaih deix yie yaac haih gorngv ziqc zuiz bun mbuo, maaih deix mbuo yaac gorngv ziqc zuiz bun yie nyei. Mbuo haih ziqc zuiz doic nyei. Mv baac mbuo maaih ndanc maiv dongz nyei sienx fim nor maiv benx haaix nyungc. Mbuo haih guangc siec nzunc nyei, cietv nzunc nyei wuov zuiz bun doic nyei. Da'faam joux ninh gorngv, mbuo sienx se sienx dingc mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh za'gengh maaih nyei nyungc. Mbuo nyei Ziouv Yesu Tin-Hungh hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Wuov, yie mbuo cuotv jauv nyei mienh nor, mbuo yiem biauv nor, tov mbuo tengx daux gaux deix. Mv baac tov mbuo mv duqv ndoqc. Mv baac mbuo, yie mbuo ndoqc deix mbuo, yie mbuo gauh zoqc deix. Mv baac se hnangv nor deix nor, deix mienh caux Janx-Taiv Janx-Laauv zunh doz, taux ninh mbuo zunh doz wuov, taux ninh mbuo zoux leiz-baaix yiem wuov. Mv baac yie mbuo jangx taux mbuo nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix nor, haiz gorngv a'hneiv muangx ndamv muonz 12 โมง mingh nor mv benx nangh dingc. Mv baac hnamv daaih dongh naaic mingh nor, tov se baengh orn nyei mingh, taux mbuo yiem biauv baengh orn nyei. July 4, tov mbuo mienh muoz-doic faix fim deix, buo zeiv-mbeux lo haaix mbuo nyei gu'nguaaz-fun nyei deix. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc mienh muoz-doic. Laengz zingh camv.